Isai bung 11. Lalgam galmuang. Jesse bul akipanin selnou a hong pawt dinga, a zung akipanin a hiang a hong khangkhe ding hi. Huan Toupa kha, pilna leh theihtheihna kha, lemtheihna leh hatna kha, theihna leh Toupa launa kha a tungah a tu ding hi. Huchiin a kipahna uh Toupa launa ah ahi ding. A mit a a muh bangin vai a hawm kei dinga, a bil a a zak bangin leng a taihilh sam kei ding hi. Diktat takin gentheite vai a hawmsak zaw dinga, leia mi thunuailutte adingin khentuam neilouin a taihilhsak lai ding hi. A kam a khetbukin lei a khen dinga, muk a huin migilou saloute a that ding. Diktatna a kawnggak ahi dinga, ginomna a taigakna ahi ding hi. Huchiin ngia leh belamnou a omkhawm ding ua, kelnou toh gialbem a bokkhawm ding uh. Bawngnou leh humpinelkai, tuailai leh ganvak thaute a omkhawm ding ua, naupangnou in a pi zungzung ding hi. Bawng leh vompi a gamta khawm ding ua, a noute uh a bokkhawm tiptep ding uhi. Huan humpinelkai in bawngtal bangin buhpawl a ne ding hi. Naunawi tui ne lai thangtom kogei ah a om hiathiat dinga, naunawi tui nek tawpsa in guldekpak kogei ah a khut a nga ding. Ka tang siangthou ah kihihnat a om kei dinga, kihihsiat leng a om nawn kei ding. Tuipite tui a dim gige bangin Toupa theihna in leitung a dim ding hi. Taizakte a hong kik nawn ding uh. Huan huai niin hichi ahi dinga, Jesse zung michih chiamtehna dingin a om dinga, amah mah namten a dou ding ua, a khawlna mun a thupi ding hi. Huai niin hichi ahi dinga, Toupan a sival khosuak sun a mite Assuria gam akipan, Aigupta gam akipan, Pathros gam akipan, Kus gam akipan, Elam gam akipan, Sinar gam akipan leh Hamath akipan leh tuipi tuikulh gam akipan a la nawn ding hi. A nihveina dingin a khut a zak nawn ding hi. Huchiin namte adingin chiamtehna a tak khe dinga, Israel delhkhiakte a pi khawm ding a, Juda dalhte kawlmong li akipan a pi khawm ding. Huchiin Ephraimte hazatna a bei ta dinga, Judate hihbuai mite hihmanthatin a om ta ding uh. Ephraimten Judate a haza nawn ta kei ding ua, Judaten leng Ephraimte a hihbuai nawn kei ding uh. Huchiin amaute tumlamah Philistiate liangzang ah lengsukin a va tuang ding ua, suahlam mite a lawhkhawm ding uh. Edom leh Moab tungah a khut uh a kha ding ua, Ammon suanten a thu uh a mang ta ding uh. Toupan Aigupta tuipi a hihse vek dinga, luipi leng a huihsa huthut in a khut a sinkhum dinga, luita sagihte a bawl hialin a vaw dinga, mite khepek leng kawt louin a pai galkah ding. Huchiin Aigupta gam akipan a paitouh ni ua Israel adinga lamlian a hong om bangin, a khosuak sun a mite adingin Assuria gam akipan lamlian a hong om ding hi.